Mat ar jeu. Me zo amañ, atav amañ e Bro-Alamagn. Klasket am eus dec'h da vont betek Breizh gant ma marc'h keflusker, gant ma moto met ne oa ket brav an dra. Kant kilometr deus amañ war an hent, kouezhet on bet war an hent hag ya, moto kapout. Penaos e vez graet an dra-se, lâret an dra-se e brezhoneg freuzet, freuzet n'ouzon ket. Met c'hoant am eus da vont betek Breizh met n'eo ket aes. Me zo amañ e Bro-Alamagn hag kalz a labour met un tammig gwin ruz ivez. N'ouzon ket dre just petra ober bremañ. Tout an traoù prientet am eus ur bern traoù evit mont da veajiñ betek Breizh met ya, gloazet on ivez amañ tammig ya. N'eo ket fall-fall met poan am eus un tammig. Ya, petra ober setu. Ar wech gentañ e oa bloaz ar bloaz-se da vont betek Breizh hag met gant moto n'eo ket un dra, 'meus ket c'hoant d'ober an dra-se c'hoazh. Gant gant ma gant aoto gant aoto kirri-tan gant kirri-tan met posupl eo ivez met kirri-tan gant gaz CNG am eus ya ha ma soñj din n'eo ket n'eo ket gwall aezet e Breizh e Bro-Frañs da gwerzhañ gaz. Tammig kompliket eo soñj din. N'eo ket un dra evidon. Soñjet am eus ivez penaos e vefe posupl da veajiñ betek Breizh gant tren, gant marc'h marc'h-du. Ya, e almaneg e vez lâret mal sehen, gwelet e vez gwelet e vo, gwelet e vo marteze. Met evit evit bremañ pouezus eo un tamm gwin ruz hag gwelet e vo, gwelet e vo. Setu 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 tout. Ya, brav eo an amzer, setu se zo se zo pouezus-tre ma soñj din. Viele Grüße nach in die Bretagne. Kenavo a wechall.